Сәлем, достар! Сіз менің арканамына қош келдіңіздер! Бүгін бізде қонақта Айдина және де мамам Жібек. Бүгін біз ойнаймыз. А, тоқтаңыздар, ұмытып кеттім. Ең бірінші ойнаймыз деп каналға подписка етіп, каналға тіркеліңіздер. И қоңырау шалып басыңыздар. Ең бірінші сол мәселені сіздер күтеміз. Комментарий жазыңыздар. Күтеміз сіздерді. Иә, қойшы. Үшке дейін сараймыз. Бір, екі, үш. Ладно, біз ойынды түсіндіретін боламыз. Біз бүгін челлендж ойнайтын боламыз. Біз магазиннен андай конфет тауып алдық. Осындай. Міне, астысы бар сосын. Челлендж деген. Ішінде алма мен, мороженое мен, банан, ойбай. Қызыл күріш, чили. Сондай нәрселермен жасалған. Осындай конфеттерді алдық. Осыны жейтін боламыз. Кімге қандай түседі? Эмоциямыз барлығы көретін боласыздар. Ендеше ойынды бастаймыз. Ішіндегі қап-қара болады бәрі. Оны біләмәміз ғой, біз қай түрімен екен, любойын аласыламыз ғой. Дәмі ашы болу мүмкін, тәтті болу мүмкін, қысқы болу мүмкін. Үндіретін үшін әріп. Не-ненің дәмдері бар екені мүмін әжелі жазып тұр, е? Перец, васаби, супер кислый еді, клубника, апельсин, ананас, яблоко, лимон, манго дәмдері бар екен. Біз екеуін алдық, үшінде кепе ғана тәшті. Ал кімге перец түсер, кімге тәтті түсер көретін боламыз. Ендеше... Бастаймыз! Кеп! Бастаймыз ба? Давайте! Мен біреу нашай, сен пока что өтір, е? Давай. Мынандай қарап конфеттер. Бәрін сөйті бір дәмі ғана екен қасы көреміз. Төртеуін алдым, төртеуін бізге. Алымда бір өледен. Құрғыт тұрмын ашы, сен бөліп. Исі күшті да, пиятлы. Исі немекен? Исі күшті. Даже исінен білмейсің, ашы ашы емес екен, е? Мангоға құсайды менгі. Кетті ба? Мангоға құсайды. Банан! Ашы бір шықты маған. Кімде түсі тағы? Манго түсті. Менгі күшті. Менгі бұрыш емес қолмын мұны. Васаби ма не? Қолай дейм. Қай маң бұрыш түшім. Тілім ұшында қап кетті ашысы. Баған дедің емес сондай оған? Ой, ұжыс болай деп. Кәдімгі тәтті, тәтті дедім бар. Тәтті дәмен жейіп келе жатсаң, ұжы бірден ашы. Ашы мұ кетеді. Мамаңызды манго болды ма? Дәмі күшті. Банана. Бананың дәмі шықты ма? Мама қараңыз. Сен біраз жедің ғой? Дәмді, бірақ менің дәм екен түсінбәдім. Менде де оған? По-моему, клубника или алма. Мұна ашу ұлсы оған. Қышқыл нормальны ғой, ана бұрышты айтсай сен. Менде дәмді. Қышқылдан. Дәмі күшті ол көрістан. Мен қарайды. Мен ашу ұлсығат. Прям цитрустың иісі, мүмкі тағылдан, лимонның иісі шы. Лимон мен ана ашу ұлсылған кішкене ашу ұлсылған. Адресонда лимон қышқыл болады ол, сен біне болды? Мәрхаман, не понятно? Ужас, достар! Вообще, жемесеңіздің екандан ұқсат. Бірәңгім жет. Блин, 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 мен қорқып тұрмын. Маң, әлді ашы түспет? Мақтанымызым, мақтанбайын. Васабиін бұл осы ойдым.
Ана, мен бірінші жеген бұрыш екен, мұна қазір васаби. Я васаби. Бұрыш баға деп, асқаша болған сатын. Білам. Ауызды ба? Бұрыш! Мен келе сондай ма? Я! Мен, короче, басында дістедім потом тілінде. Васаби ма болды менікі, потому что тіліме сразу тиді. Дама, вообще не приятна болды, потом құртысарым. Негізі бұрыш ашшы болды да, амынада уже дәмі сразу білінді васаби екен ашы. Мама ашы түсті дағы дәмі, ата түсіпеді қой вапше. Не о ашы? Бұрыш. А, жөй, екен ашы, енді екен алсаң бол. Мұна мама, айте мәкен жалыңыз. Мәкен мәкен білен ау. Ма, арам ұқы күшкәне дәмі болды, не чесіна? Қандай айтық ол, қаршаңыз. Мәні Ауыздырақ ба? Мен ба? Жоқ. Кеттік ба? Кеттік. Маған тәтті. Маған да тәтті. Маған? Алма! Немі лимон үші бірі? Лимон. Алма. Должен лимон. Тоже лимон. Неге? Лимон дәмі жаман. Сегодня шап. Ишін көре бәрі ма? Үшемізді де лимон шықты ма? Айына сен деші? Банан. Банан деп бұға алма. Банан шыға береді кен? Банан жоқ қобының үшінде? Бар. Жоқ. Сен үші күшкен тәйін алды, ничего страшного. Сен де лимон шықты ма тағы да? Да. Ба, лимон и ашық береді. Кеттік ал. Кеттік. Бізді қойды бұл жүр кеттік дей берме. Дәмін алғым ғымен. Тұқта. Нау. Бойкина. Не о? Ашты. Бұрыш сонда саған. Маған арғыз түсті. Қатты ашып көттөйім. Арғыз түсті ма? Маған түрімді қарсай. Қана айыл сенкі? Сен бір жетімен қана жүй өтсің. Мені қатем ма не? Маған тағы көмінікі түсті. Менікі, по-моему, не? Алма. Маған екінші рет алма түсті. Менікі? Екінші рет. Қарбыз. Клубника. Қарбыз. Жоғын алай. Сен де шың екісті мен дейін. Тұт. Бұшы. Есін таңдайсыңдар, алсай. Бисмиллах. Сіләмах. Маған мен қаршы ойым жүрді есін. Ашы! Перец. Алма. Мама, ауызым қойма екі. Маған тағы да алмашыса. Маған не? Не? Дәмді ма? Не сен бұрыш байлы ана, васаби ма? Бұрыш, васаби дінді олайын. Маған дұрса? Бұрыш, бірем қатты ашы керек. Тоқша. Бұрыш, мен де сенде болшым дем. Менгі кайт, манго. Ал, давай бісмиллах деп жегенде. Бісмиллах. Лимон қысқа алды. Неге тоже? Банан. Лимон. Ашының бәрін жеп-жеп бітіріп ұжды. Банан жоқ. Банан жоқ үшін мен тоже? Да, мен банан. Бұрыш я деген ет, аузың ашыса бұрыш, ашымаса бұрыш емес. Лимон. Сен кіне? Ашты! А, васабина берді, ол кенен барып шығалатыр ашысы. А, бұрыштық прям тіліңді сразу ашы жерет. Жөте, айыш екеу бірінші, менкі алма, менкі лимон деп ұтты дағыны. Жүріп кетті ғой. Сен екен күлкі васаби болды ғой. Ауыз жамаған ашыңдар. Короче, алып көрсіндер, короче, дәмі. Көріп қасындар алып көрінде. Я, достар, былай қызықты деп көрсіндер болады. Үшіне көбісі ашы қышқыл шығады екен.
Мен өзіме тәтті көбірек шықты, кем аш шыға қарғанда. Бір васаби шықты, бір бұрыш шықты болды. Маған екі ақ тәтті шықты. Қалам, бәрі. Ай, маған не повезло болып тұр ғой онда. Бір васаби, бір перец шықты. Ал достар, осымен біздің мини челленджіміз бітті. Сонымен достар, біздің видеомыз аяқталды. Егер ұнаса лайк басып, келіп, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!